tumpan nang chopha nangkok athema pinita ko nitum penangan FHLC leaders atum rong along PS secretary organizing secretary tum ako kachi resign phan pini ako dakan nang pele thulo difurong sopialong pengenili nanitum korte media korte tum phanta chopar pilo nitum nangke pha porateng penang tum dakan nang pele pot pengenon aprangsi nili pachini kangtung pini arpu kido lapen ke APS kido alang litum ke claim ke dam along nangke cepiduk dun atum aphanili amen purhipi po aprangsi bidasing inghi hemari ti somyong tadi hemari ti su APS pen organizing secretary ko alang lilo ampar ke borlang fair PS pen dinoris hanse pi alang like women wing hada ka president lo ampar ke Merina Sinar P organizing secretary ampar ke Basa P terang P organizing secretary ampar ke pu eletum akapreka party ba congress a party ahin pen organizing secretary alang li lomin terang Mongol Don LP school APS pen pu alang li helo lomin terang ampar ke Khorsing Ronghang organizing secretary Khorsing Ronghang perke Borsing Terang secretary Borsing Terang Longki Terang advisor borlang fairpen la hello la si pini alang litum ta niltum kedam tang kachi resign ason si alang litum ta kachi resign kang tung posin tum phan bertanang pachini pensi niltum alang litum long humri dam si pini nang tum phan radang no Congress along of dun mate kam claim active member lo lapen Mongol LP school along APS along ba secretary lo asi niltum han hasud nang yalin pon abang rangsina hanse halasud Congress leader ni tum han team leader lo nang yapon asi puthot kedam tang la MP election hota alang nang chang lo alang bang ke Congress pen puthot BJP long Chirian yon dat lo asi alang nang chang lo alang tum kedam tang Congress long ke claim mamunit an ni munit an dak BJP long nang chpo ite bangot ni dolo stabe kedam tang kan tan tum Congress long se kutip lang thalang kusi kubok alang tum anta asi kedam tang 2005 January chiklo alang hamdam lo nilia we dat stame leader tum do ko chikonte la lagle nang ta nang jirain tun det palam ha si kisung alam ta chithande dingolo benesung det hustame Congress along leader claim rap tum long chang stame ipe nang garap thu bang ke BJP leader to atema perthe ok dok pot tangka ta kanang so that kai ki mat ke tangka yereding dawe si kisung ta chini chi thek yan ke chana to asilai ta chiraba velo yat lo lasi puthot rangsina sar bang ta nakulo u BJP na tu na chiwar non mate chibak don palam lo lapen sini ta matha pheme ban si pini dak press meet along wang si na chitong don lo ke claim ke ahpet ke aprang ke nili all party hil leader conference along sing nili ta not active amunit la hala so nili hala bang so vote MP ahot pensi ili ga cherap dum lo la hemari kamsa LP school lo ke ngom kri LP school lo la dak sing ili se cherap dum bom lo la pen hala bang so ning kan si tamen ili dak puling yan tamen ili do dum lo PSLC pe puling yan pen do dum pen si nili la bang so arpu hala bang so arpu alang likum pen nang pulo CC Central Committee tu malang likum nang pulo organizing secretary nang li cherai dum lo apot si na pura le tumaha warna penta ini tak itu nangji pola di nili hala bangso claim dulu nili bangso claim bom pen nili fan arpu nang pichot ke nili ta kam chok chi ala meeting nang phat chole nili fan kam le chol kan nili fan ta asap so respond nang pinangji ningke nili fan nili claim ninga bang ke hala ta arpu du kon khata ke dorat nili tum kachung hon la ipis serat ke pada gitu anda ni tum ke damtang anda ni tum ke paduk pensi la long kri no number 1 polling station no kami ni tum la non
kita bom Bharatiya Janata Party tum se tamne la ana but nang long dun di hala bang so ni le tum ko ana ni tu de sang se APSLC panta ka active ni le tum kan reclaim apa sini le tum manta ahok lo lang le tum nang pulo tangka him tamne lang le tum sponsor muri pu si ko seta abi pu pen namat ni le tum ta ke claim ya pan pulo kang te har phana rara theng lo chipak lang dam lo pulo tum ta ni le tum pocket pen ta un ka be de party bina ka pu ni liver mata ave Avidet pulang ke kola pensi nilita, arang le tumpen sponsor se pulang le kola pensi nilita, kipi thekji manili tumta, la sela bangso arpu tu deng lopen, akam paklang thekji pulang te kupia lisi ke dojima, la sela bangso isono bang nili ning ki oya bang ke, ladak ke do pen kupia le kilong le bang nilita bang ke, cini lo la pen la phir bang nili cuma thatu lo je betul yang politik alang tumpen cingwai cingsai dan si kupia tu war si kiklem jima alang nyedak le tu bom tu kupia le si long jima pulo le dia bang lapi ni jima pulo la sila non tim Caribbean long ke Japon ake hai sa doktor tulam rong hang alang li kiklem ke dam ke ni tum theklong si lapen tu ke la kiplang pi pantalang li plastik ni le tum de chini si la bang so non APSLC ke ni tum design si ini ni tum di long di kok nang kok lah lambe online kali bosok ta online nam de to pini ako nili ahok pet alam APSLC ki claim ke dam aphuthak si nili kaning je kang tung la pen rada phan pen ke doan hakar biang long along ke do atumanta chini pet nangje laso APSLC a party ke ko pc ka kemang ma ko pc ke claim jima pen ke ko pc aning hangma nili klar tap pen pachini kang tung jai ka thar ke jalin a APSLC ke rada phan ke chongthui det pamelo betrayal people lo potel ke penangana leaders tumta chini lo je penangana tumphane chongthui chongthai bom si leaders atum chi obom lo gasi bongo sena puke akimi alam li pinineli APSLC chi odete bongo sena lo lata bongo sena lo kado veta bongo sena ta bongo sena puke lam akimi kali nili nang thanpo 1971 Bangladesh war independence long that api Pakistan pen Bangladesh emprek long lo mati laso long that api bangke koson lo khodak ki do a Hindu tum atrocity Muslim atum pen ki phok kisung kachichak nang ajoy ne si hala suhod bangke Bengali Hindu tum bangke emprek hang nang pusi Bangladesh long ke do Pakistan long ke do lapen India long ke do West Bengal a Bengali tum chesong pesi isi separatist movement seng tang lo paklang lo je bongo bumi pu mane ni tum isi Bengali adet no ni tum te Karbiang long pe emprek hang son se hala tum ta hang lo te jai kathar non alam akimia son se paklang alang chini ne ma 1976 alang Guwahati University along alang MA in history di Purkimo te history chini thai pensi alang MA ke pass IAS officer ke man lo lama kali te IAS officer man te api 1976 hala so separatist movement 1973 alang chini det ma chini te piniar ni people si bongo sena pa alang bongo sena movement chini det le ko people si bongo sena PN tan lo lanang khan tha jong se alang li tek se reset IAS officer pote hala so movement chini le ko people si bongo sena PN tan lo lanang than tha rada tum ta la si karjunangi lasi nili ki pugang tungbang ke jong se alang li khai chinghon longri ipilongri chinghon pote hala suhut ke o sining penang ke klo ani sami amat ni ekdom chichar cheda patukung tetmat endam tan pue claim ple de jike jong se ipilongri e khai chinghon polote ma kali kalang donatum nang khantha o alang ke bongo sina pi jong si ni en tan lote ne hopo ni ta ni ongsar ta ang ton pen bongo sina lo te piniar ni tungkar bia phan pipo si bongo sina punang puaret alang li hala si chini dan nangi jong si alang ka chini pen bongo sima PN tan pote la bang si alam lo sa alang li qualified amunit pas data PC alang IAS chipiman officer chipiman data piansi alang piso simi et lasi separatist movement ke 1973 alang ke 1976 si alang master in history Guwahati University andet si alang officer man si piso simi et tela ke bharia bhul lo lang
si penangan APHLC claim bang pu bang phi atum ke chini data hai je APHL JI kathar ke mang ba APHLC ake mang kam bang ke athema nilipudam tung JI kathar jong si khai longri longpa chinghon pute 2003 2004 2005 Karbi Anglong ara tum chini ma chine nang tum media tum ta chini ta hai 2023 ke kopia tamon lang no si tum Karbi Anglong Karbi ara tum ki sung ke phonang ke nang tum chini ta hai 2003 2004 2005 ke khaya sopen tum ron chadan lo ron che thur lo hanso ke klema khai tum kuki pen lo 2003 2004 2005 ke kumalo dimasa pe te jai kata hola surya ko PC claim lo alang li ke Transport Commissioner of Transport na lo Dispur Guwahati alang ISS officer claim bom hutlo te hala sut ke claim bom mahut ke alang li kwan ne Karbi Arat ki thi kwan ne Karbi Arat ke su te kwan contribution do Karbi Anglong Arat phan te hola ki thi gi jang atum phan kwan lo kaching hon do charchi malong prisegalong penge pulang milia long kwan ne bang khai pen ron mai thurlo thilo te alang li ke inud officer te hola sure khai ching hon te alang li ko na lo do nang than tha next jongsi alang jongsi pilongri elami ki chinghon pute arnisi ba ke alang li hemsor phan Karbi Anglong nang pasuni ke pini pe kok pachi lep se Karbi Anglong dipu rong so pilong wanji ke people lo lameda mai pene kewae festival arnisi ba pamat lep thak pindeng sumpot pen dak napak lang thak Karbi Anglong rat phat kali to lata choklo te alang li a hemasor ahut benge teron pikachai ahut pen ke ingti pikatharpi te ko mada hem tun atum si alang li phan kur ke pon pachini tha Karbi Anglong ara da phan nang li khai longri pu nang li methang masi khai ching hon the nang li somar phan pathek lo pathelo pading lo pachar le lo arveng thon lo khai longri longpat ka ching hon pen hai lo wing nang li ader ka prek pangjar chor lo te ko son lo ra da tum dona tum nang than tha khai ka ching hon ang thek nang paklang tha alang li jong si khai ang thek pre la nang li tum lang dam nangi alang li officer mandat pen bongosina PNA dari bongosina PN tame alangli Karbi Arong ajutang pen alangli kurpon pameji lata kali pen ke alangli arnisi ba kaham so pini pikok pindeng sumpot ci pen Karbi Anglong ara phan paklang ma ave next Karbi Angla APHLC ake mang Karbi mane APHLC ajak tum ke tin ke APHLC tum ke duk pik pu duk de APHLC tum helo ke plang nai original party lo koson lo pulote alang tum ningkan arjo mai meeting ke dam kumar lo kapa plan ke ki duk hime jangre pen theng chojor cho gari vector pen kachirap do contractor pen danglo business pen danglo job pen danglo alang tum kane cherap chetu pen si pa plang lo ingthur lo jakong pidun lo stame pini rada phan kwan lo rada phana kam claim kre atema ke dam tang nali tum ta theklongi kwan ne mai meeting rally procession ke damore law and order police ari deng pen reng hu ke solok amek arwakwa te hala sut nili pulo je nangli tum jong si Karbi Arat chinghon te president phan alu tokngoi tokjir pen tok tha through DC SP pen tokngoi irtum Karbi Anglong Arat Karbi khai tum sunggalero mai meeting ta tum phana kaita ingsamjin pen tolong le nangli tum chini ta hailo ke damtang kwane ves no dak ne kaita ka kham kaita el tum phane nang kham khe te lai sip tok lok phane pilo alang tum lan ki sungke tok lok te tum ta permission ingsamjin pen tolongi lalo lasi khai ka ching hon thek thek dak tang thek nang tum rat atum sing sai nang pum puthot ke dam tang non alang tum APHLC pui ne tum me rungre cherek re pu sita me APS tin atum hala kachirung dia atum si chini PS tin pharo ini kachirung ta do Karbi Anglong total 760 APS do 760 APS ta me 500 APS ta chok jong se 500 APS long jong se inut pharo ini pharo thom pharo pho chirung te pharo hini ka chirung adem ke 1 lakh pharo pho ka chirung de me 250 pharo pho ka chirung adem ke 5 lakh do la ana poisa la tum ruling wang ve ko pen la ana corruption pute rada tum sing wai nang ponon ke la si rada tum ke chini pina ding tum rung long ne tum pias tame ka chirung dat arada tum si chini lo la lo lasi APHLC tumke just political motive la tume chepe hai tumte people lo pulote ke damtang India Alliance hutame kosono alang tumke claim ke alang tumke dak a congress a committee a president secretary phan chingki ke pin si Rahul Gandhi phan si chetong ne limata dunlo si Rahul Gandhi phan chetong damlo te jong si nangli tum airlines chepe hai tum BJP phan prem tum pute nangli hala so ego la pen hala so pen attitude bang avide nei nang as a political leader pute o congress leader itum
humusti tame che thak dak nang ba ko som si ke mesani phani tum claim nang BJP phan hala bang be wang ta lang pawang nang ne pilo dami pu hala so attitude ke kono din ta APHLC ke hai he donatum lalo lasi ajak tumbang pulo je registration akama be pu jong sinang li regional party jong si registration mane party pang tangi pulte registration ke nang ve klasi registration ke pirthe ritik vai ve pu ka jok lu tum lo kaning je registration kuri phan ga pilo election of commission of India pen ko pilo just only 10,000 vet na te 10,000 atangka nang tum registration kuri unema lasota under secretary election commission of India Delhi along data draft han pensi kuri te lana allah ka paisa na registration kuri thake anikan wang lo pulote election aporte symbol ka chithi dun copy podlo lake nang tum Mizoram lang damoy last state of north east latum MMF Mizo National Front alang tum hile asong pen kaman pen chedan lo alang tum pelo union territory wang lo after 28 years alang tum hemprek wan lo stame pini raso original toles CM ki chobang lo copy polo alang tum regional party phan chinghon si alang le tum ke anujok anu som si alang tum party pang tang si regional registration korilo son thak si alang tum ke example Meghalaya ke APHLC hemprek hanglo pajut dat lo lan majut ko lo stame tum jong si pang tangi porte hala bang si matha nai lasi ako dolang example mane regional party jong si tebok te rai dam polote tum theklongi akaprek non Mizoram det kalilo penke akaprek state pudam stame regional tum polote regional tum kan si pang tangma lake ile tum chini dam lasi non nili athepia mut pike nili pachini daklo lasi APHLC ke claim ason 3 ke kaparlin pulte copy porlo putte non jai kathar pen Bikramase chini nema latum je koila mafia illegal along alang litum ta video photo footage do alang litum kam ke claim non bangke hala tum ke claim phan arrest nahi pute pina big APHLC vice president ba treasurer ba hala tum youth atum phan chennai blab jail bank la pute APHLC narlo lasila tum lam ka ningje lo lingli mane kaningje thekthema kachine pento ningje ma jai ka thalpen Bikramase ta nilike pudami bang ke lalo lasi alang li tumke kachesong pameli kachesong ta chesong hoy non solar project along chesong nang pulo arni sinisi chesong nam lo protest dam lo next bang ingsamri ko pipolo rajen timung amatsi ki duk hime jangre tumphan suri cap wangoy nang pinoi registration mane amen compensation phanang tha pu akam si claim bute APHLC tum la an pene mane kachuma tha je alang tum insai thekeda lo leader sumata jongsi nali phuruya the busta long jongsi ipum longa a phuruya the thuwok pulote laso a thuwok a phuruya the warme kali putela angtona phuruya the masi thudadi APHLC leader tum chini ne derlo lasi non bangke airport long punoi solar long punoi non langdam APHLC leader tum si amen kache thap si megi meklok lok ronga sortum phanta kirung nili ningje thap the witness ta do nili lasi non nili ke pugang tung bangke people lo nili rada tum phan pachini kang tung ke latum ke hemprek ke hang binong kali alang litum APHLC ahin pen election che phai istame latum ke dam tang ta che phai uni athema latum ka che phai phan akam masi claim kle lasi nili lan hilok kanije kang tung ke non registration apanta APHLC NGO input that apisi non atum pina big netum registration kuria lo waner lo pusi nang litum phan rada phanang thani te lana ning kan people 7th foundation damet lo ningkan pho patai pho alang tum election pathuya lo people si registration claim kle der claim une mala simu peneli nang paklang ko election commissioner of India pen just only 10,000 ven as tamen tum akrul paisa chirung tang der lo na lo hai paisa pada hai he pen land corruption te ke wangi consul chari te karbiang long jor der de di manang tum rada tum na ba munthi pamera pen nang tum insai ne APHLC phan ke lalo party ka president pini BJP lo ka chapa okun bang pang pini pen ke alangli inut ve pustame alangli long ke inut leader lo lata tasi laso leader long be alangli kwane non ke bang ji bang ke chewan po lalo APHLC pen bang non total only just leaders bang ke pini mane ke total 1 2
2 3 4 5 6 7 pini bang na tap ando aja tum bang nang ling ne der lo non hong sido la sia ko ho put sido ma ko ala ke alidar der lo la ke ps long non son organizing secretary finance secretary vivian bing pen mane present lai lo la si through la tum pen si rong rup ta kam ki claim ke dam tang ta la si non ke wang ta la so teng pen si claim mi la si lumma jong APHL si kapa phuke inut adai tu ke rajanti mung ta inut lo la si alang li ke claim ke dam ke chok cha joine si pinangan ara tumba chong thui cho bai si ki ong kilit la bangan ne lile ki pukali rada tum si kumane phan lak ni kumane lak ke la son do pik alang li ke organize APHL si organizing secretary kursing timung aphan mata 5 lakh ram tan lo SSG pen alang phan 10 lakh apreng paduk kok lo tela an ako alang li ke APHL si President jai ka thar phan mata o sa nang li tot lun pen suruket deng logo nang li finance pu bang rese o ne ke nang finance un thai pu ola sona muni jong si APHL si long ki do pute la so muner ke kar bi ki duga vi chong si pen ampare thang ta chi ne party phane kam claim thek thek lai lo ne li ka pu kang tum bang ke balong bang kwa ne pharo suri bang ke la ke bang yar ni ne tum thek long pola ta pini si join lo women wing pen lo ni tang dia nang le tum pi ning chet he ka vesi APHL si party ken ka che o si sepian long che bo na nang le tum women kan ka di ini bang jen APHL si non nang le la pu he ka vesi pini doma Pining kecil ke kami memang ke opposition kan tangkring prote APHL si party han lo nang tempat lembong pining kecil ke kami pensi ini BJP party ho lo APHL si kan bang hai ji tu si kan mo mo tan ne hai ne je lo to si man bang ne tamang ke BJP lo si ko lo ke hai ro ni party lo si dok to transport claim bom lo samne khai phan kwan ma ka chinghon la lo pen ke si bang ke dam tang APHL sia hin pen lottery khela lo asi lottery khela ta la so paisa ta na se panglim thai ma la ke nili rada tumle arjunoi yuda tum phan ba APHL si tum phan arjunoi son tha tha si ako ke dam tang calendar jorlo calendar ke pak 25 rupees print ke print hadi lasi epak ingni joy tha ko marli tum 25 rupees anke 25 rupees pen ke jor ke 100 rupees lo si 100 rupees putte nang tum into tha 5000 pages te 5 lakhs ta do la si la so paisa bang ke non bang pu use that statement no ta use la si rada tum bang ke APHL si youth searching bepen ebrinus rong hang panse arjunangi la so tangka maha ke kuna se padam labma non nang le tum phanang thamling nang tham post me nang le tum le matha pamera inside tu lalo